Wah, sini ya rumahnya itu. Ya, ini nggak salah lagi. Dukun setengah gile. Wah. Bener apa kagak sih ya rumahnya ya? Gue jadi penasaran. Ah, kali aja ini dia rumahnya nih. Rumahnya naruh pelangnya di situ, di pohon jambu. Ya elah, kebangetan banget itu dukun dah. Mudah-mudahan kagak salah gua. Assalamualaikum, Abah. Bah, susah amat sih, Bah, dicarinya alamat Abah. Siapa ngasuk-ngasuk, Bah, ke kolong-kolong jembatan, ke kebun-kebun, malah dinyamukin. Susah amat sih nyari rumah Abah ya. Abah kan orang sakti, terkenal. Ini susah banget cari alamatnya. Ah, gitu. Oh, itu rumah Abah. Abah tutupin pakai karung goni. Oh, begitu, Bah. Lah, itu Abah rongong-rongannya palanya pakai kuali, Bah. Emang apa, Bah? Lah, emangnya kalau orang sakti kudu pakai kuali, Bah, palanya? Ya, si Abah. Iya deh, Bah. Pokoknya judulnya yang penting sakti ya. Gini, Bah. Saya mau minta tolong nih, Bah. Saya minta tolong, Bah. Ini kan saya udah lama banget ini saya nganggur, Bah. Tolong, Bah, diliatin kekurangan saya apa. Kali aja ntar lewat jampe-jampe Abah saya bisa dapat kerja, Bah. Saya udah bosen banget, Bah, nganggur udah lama. Mau makan bingung, mau ngerokok bingung, apalagi ngopi. Perempuan juga, Bah, kagak mau sama orang yang kagak ada duitnya. Tolongin apa, Bah? Tolongin, Bah, tolongin. Dia aja. Dia si Abah dia tidur lagi, Bah, tolongin. Ah, gila. Bah, bangun, Bah. Bah, bangun. Kenapa, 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 kenapa? Abah begadang semalam, nah, Abah begadang. Kamu ngomong-ngomong aja. Kalau ma Abah tenang aja. Masalah apapun bisa teratasi. Nah, sok ngomong keluhan kamu. Keluhan kamu apa tadi? Oh, tentang kerjaan belum dapat. Dia dapat kerjaan. Itu mah urusan kecil sama Abah. Nih, kenalin. Abah Buduk paling sakti di kampung Penyok. Siapa yang gak kenal Abah? Nih, kalau mau dapat kerjaan, Abah kasih jampe-jampenya nih. Ingat, jampe-jampenya apalin sampai rumah. Hah? Jangan sampai lupa. Kalau lupa, luntur semua. Bentar, Abah batuk dulu. Dengerin jampe-jampe Abah. Aja balang, aja balang, aja balang. Ormo. Batuk, batuk. Ah, tar dulu, Abah batuk dulu, nyelesain batuk dulu ya. Dan selain seret, seret. Aja balang. Masih batuk aja ini dah. Shooting kagak ada air apa ini? Tenang. Aja balang, aja balang, aja balang. Hur muluhur, hur muhur. Tek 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 kobal kabel. Ntar itu, ntar itu, ntar ini, ntar itu, ntar ini. Aja balang, buru-buru, tek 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 tek. Nah, adik tolong apalin tuh ya. Jampe-jampe dari Abah. Pasti tokcer. Pulang dari sini, ade mandi kembang tujuh rupa. Kembang tujuh rupa campurin air comberan segayung. Biar wangi. Paham? Bagus kalau paham. Yaudah, sana kamu pulang. Abah mau bobo dulu, lanjutin bobo. Bobo. Nih, Bah, dari saya tolong terima, Bah. Udah nggak usah ngasih apa-apa ke Abah mah. Sana. Ya udah, Bah, saya pulang dulu, Bah, ya. Makasih banyak, Bah. Saya pakai jampe-jampenya. Ayo, Bah, mari, Bah. Ayo, Bah, mari, Bah.